praviti halvu na način na koji su pravile to naše nane prije mnogo vremena. Znači, prvo uzmemo šoljicu ulja i zagrijemo u šerpi koja ima malo deblje dno. Kada zagrijemo ulje, onda dodamo brašno i miješamo ga dok lijepo ne požuti. Kada je brašno dovoljno požutilo, onda sve to prelijemo poljevom koji smo napravili od pola litra vode i 200 grama šećera. Ko voli slađe može i malo više šećera da stavi, ali ne previše jer bi halva mogla biti tvrda. Kada je sve gotovo, vruću halvu odmah oblikujemo u željeni oblik i tako serviramo. Hvala na gledanju.